Mai rānō kua mahi tahi ngā iwi Tarara me ngā iwi Māori i roto i ngā mahi keri kāpia i Muriwhenua. Nā whai anō i whakatūria ai e Te Rōpū Tarara o Aotearoa he whakangahau Kirihimete hei kohi pūtea mā ngā whānau i raru nui i te rū whenua. I reira hoki te kapa haka o Ihi Connections e whakawana ana i te pō. Ko te puāwaitanga o ngā ahurea tokorua. Ko tō mātou rōpū te rōpū o Te Ihi, ko, ko, ko hono ki tēnei o ngā whānau o Tarara me kī hei whakanui, hei whakahihiko i roto i te ao Māori me te ao Tarara. This is the first time that we've done something like this and we're really excited to be able to, I guess, give back to um, our, our country and for some of us our, our adopted home. He konohete Kirihimete tēnei nā te rōpū Tarara o Aotearoa i whakatū hei kohi pūtea mō ngā whānau i raruraru i te rū whenua i Ōtautahi. The show was brilliant. I could not believe that two nations, Croatians and Maoris, could go well together and produce such a brilliant first-class show. Seeing this young Maori group of the young men singing and our songs was something, yeah, I have no words to describe. It was divine. Kātahi anō te rōpū kanikani tarara o Aotearoa, a Kai Tamislav, me te kapa haka o Ihi nō Te Whanganui-ā-Tara ka hoki mai i Koroātia. I tēnei wā kei te kaute tonuhia ngā huamoni i kohia i te konohete, heoi ahakoa iti, he māpihi pounamu. NZPikia, Te Karere.